o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hay, hayahay ang buhay. Hello, kabarangay. Welcome ha aton naman himalang-aw, siyempre. Adi naman kita alas 3. Deskanso anay an mga busy han trabaho, labi na kay tikatarangpos it bulan, it Hulyo. Ngan, siyempre, katapusan, second to the last day of July man ta kita. Kumusta? Kumusta, kabarangay? Adi kami ngan hira Chief Tech Joey ha transmitter room, didi naman ha master control hi Coach Eufem. Ha opisina, adto hi Admin Boboy. Ay, excited kami. Pero secret la anay, secret la anay. Tikang ak didto hin maupay nga kaistorya. Ano na? Adi kita, ano, madangga it aton panahon, pero diri kita nareklamo. Thank you han mga nagpapuso dida this early. Pero di pa ak nakita hin ngaran. Mga 6,000 viewers kita yana. Thank you ha, early birds. Siyempre naman, an mga nakatutok naman ha iyo mga radyo. Maupay nga halag ngan welcome. Deskanso anay kita, hala, an tiato han kamadangga pinaagi han pagkape. Yun nga pagtagapagkape, ano, In nga kinahanglan nagpipili hit inaarbolan, iton ngani nga di ka kinikelba, nininerbyos. Kay depende hit klase hit kape, ano, nga hit imo inaarbolan. Sugad ha akon, kinahanglan usa la ka tasa, usa la gala, dida la hit pamahaw, kay dumubli ngani ak hit gab-i or kunta ano, after office hours, mauli, magkakape. Ay, no. Diri ak pwede kay di ak nahingangaturog. Pero di man kinikelba. Siguro excited gad la. Oo, excited la han sinisiring nga aton 37th anniversary han iyo istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Oh, wow! 12,000 viewers! Hello! Welcome! Ala, ihatag ko na lugod, ano, an aton break time chika kay itinuon ta ini, maupay na la kay may-ada ngay-an special occasion yana. Nagkamay-ada ako ideya kun ano an aton pag-iristoryahan. Ano, Igso Rap Rap Rapis, ada ka na. Happy break time kuno, ate. Mapaso yana didi. Maghapon ha Nagtahan, Sampaloc, Manila. Uy, kumusta kamo? Damo dida it mga Waray, di ba? Ha Nagtahan, Sampaloc. Happy break time ha iyo dida. Mapaso ngay-an, madangga. Sugad didi ha iton panahon, madangga. Okay, ano yana nga adlaw? Huwebes, ano? Hulyo 30. Maaram ka, ka-break time? Yana in International Day of Friendship. Oo, diri la para ha Pilipinas, kundi international ini nga selebrasyon han kamagsarangkay. So, ano it aton yana break time chika? Aadi nasiring. Ano an simple nga pagkaon? Di mit nawawara, ano, basta magkirigta it magsarangkay. May-ada man gud hit pagkaon. So, ano an simple nga pagkaon ngan liaw-libang? Liaw-libang, siyempre, an iyo activities nga bisan la yano, pero malipayon kamo, maglipayon nga nagkikirigta. Tas an, siguro diri la han amon panahon, han aton panahon, ano, Coach Yufem, kundi magin yana, ngada yana, ini nga pagbi-beach. An ha aton pa, barakasyon. Asya it aton term, barakasyon. So, ano nga liaw-libang nga nakakalipay ha iyo nga magsarangkay? Hadto, ngada yana. Oh. Di it pwede nga wara niyo mahiistorya, di ba? Everybody, all of us, may-ada kita mga hinumduman pagtaga kamagsarangkay or friendship. Ig-celebrate naton, igpasalamat ta an aton mga tangkod nga mga buotan, nga mga kasangkayan tikang hadto pa. Tuo pa, solid hadto. Solid la gihap ngada yana. Dako baya in nga kayamanan. It magkamay-ada kita hin sangkay tikang han kabataan pa kita nga ngada yana, sangkay ta la gihap ngan sugad-sugad na la hit bugto, ano, kabugtoan, pagtagdon. So, happy International Day of Friendship. We must be grateful. Magpasalamat kita for friends who turned into family. Oo, may-ada hiton talaga. Bisan naman la diri damo. May-ada kita hiton mga duha tulo nga kasangkayan nga sugad ta na hit kabugtoan o kapamilya. Hala. Nahinunumdom kamo han iyo paborito nga ginsasasaroan, an bahaw. Hin-o nga kanay balay an iyo karadtuan, basta mangirisnak kamo hin bahaw, o di kaya duma, o karan-on, an suman, dida, an sarungsong. Ordinary days ngani, ito, an ano, bahaw, ngan kun ano man dida an mahisusura. Tas hinunumduman ta gihap nga ini nga aton special friends, tikang han mga batan-on pa kita, han high school, pananglitan, or elementary, kilala kita nira. Ngada nga nagkatitigurang kita, kilala gud kita nira. An aton mga batasan, ngan siyempre an aton mga kaluyahan dida. So, san-o ngahaw it iyo pamayabas o panirilot? Ngada yana, ano, it panirilot, diri it naluluma. Ini nga pamayabas na la, ano, Coach Eufem, kay wara na makamayabsan yana. Dinhi syudad naman. Adto na mga iraya. Mahidlaw na hini nga mga san sadto nga simple nga kalipayan han magsarangkay. Niyan, kon nag-evolve naman, siyempre, tikang han dekada 80, 90, ngada yana na, nag-improve gihap, ano, nag-evolve. Pananglitan, an iyo kape hadto, sinanglag nga bugas. Pero diri kamo nagsasanglag hi nanay o di hi apoy, kaya yana naman, medyo nakakapagkape na kamo hita sinisi nga brewed coffee. Linaso gad la udog it. Balitaw, ano an iyo giistorya nga kunta nag-evolve na, no? Tikang han iyo mga simple nga kalipayan. An yana na kunta nga medyo mga pamilyado na. Na iniba-iba naman gad, ano, an estado ha kinabuhi. Ala, asya iton ha, asya it aton pagsasasaruan, siring pa mga chika yana, break time. Aha, nabasa ko na hi Igsu Raprap Rapis, an aton cameraman, nga yaadto ha Sampaloc. It iya ngay-an hin buhay-buhay didto ha Nagtahan. Kuya Eufem, tuba. Manta, oo, iya it binabasya. Iya iginpakita ha ak an iya mga retrato, an iya pakabuhi. Labot la han iya main job nga pagigin cameraman ha mga sports events, pananglitan didto Araneta Coliseum, o, di ba? Nangungumusta ka hat, Igsu, dida ha kuan, ha Dampigan? Oy, kumusta kamo dida? Aadi an iyo kabarangay, Igsu Raprap Rapis. Ha Hapitan, aada kay na ha Japan. Balitaw ha Hapitan, Connie, an aton balikbayan from Kuwait. La, chika dida, chika. Aton topic. Nasiring hi Igsu Raprap Rapis, shout out dida ha bug-os nga Municipality of Dolores. Aw, diri la ngay-an Dampigan, ano, Igsu? Aha, Rapis family. Yadi kami naka-break time yana with tuba. Asawa ko, umankon ko. Ayan, asawa ngan umankon it kahampang yana ni Igsu didto ha Nagtahan with over, ano, lutang? Lutang o inagahan? Ano kuno ati nga inagahan, di bali? Nananataran it sanggutan. Hin-o it im supplier hit imo dida buhay-buhay nga tuba, Igsu? Tikang didi ha Dolores o ayaw siring nga tikang ha Leyte? Joyce Eneratiston, hello! Welcome back. Maupay nga kulop, te. Happy break time. Thank you, Joy. Ngan hi Baying Jennifer Gulmatico, happy break time ha iyo dida. Ngan, ay, may na-answer hi Igsu, pero unina na, ano? Unina na an aton mga answers. Hi, Eva Godes Anyosa. Happy break time, Te Ruth. Happy break time, Kadna. Nanay Loring. Ah, hi Nanay Loring, gingi-greet hin happy break time. Sugad man duha ko nga bugto, hi Bubong ngan hi Junjun. Happy break time ha iyo. Connie is watching from Anasio Glass and Aluminum Services. Aluminium. Asya. Services, glass supply. Ha San Policarpo branch. Uy. Tas may-ada man dida ha baybay ha Dolores. Kamo branch han Anasio Glass. Ay, kaupay it ira buhay-buhay. Asya it dida, Connie. Ala, ala. Maupay nga halag didto ha iyo. Happy break time ha San Poli, labi na ha Anasio Glass and Aluminium or Aluminum Services. Bueno, huyo la anay kita kay makadto kita han aton short prayer. Padayon ta ini ginpapasalamat nga privilege nga makatawag, ano, hit aton Makagarahum, pagpasalamat ngan pagsumat hit aton mga sentimiento sa buhay, yana nga mga takna. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami han imo padayon nga grasya. Padayon kami nga napasakop ha imo pagtimangno ngan pagpanalipod tikang hit mga kataragman, mga kalamidad. Buligi, amon pag-ampo, an mga tawo nga apektado hin magdirudilain nga kakurian, mga kalamidad. Ngan panalipdi labi na an amon mga kababayan. Ginoo, salamat han imo pagkaluoy. Padayon kami nasarig hit imo ha amon pagtimangno ngan pagpanalipod tikang hit mga kalamidad. Salamat, Amay. Ug yana, Ginoo, nangangaro kami hin courage, pintas nga hibaro kami pagtigdong kon ano man it kamatuoran nga angay namon bakdawan. Tagi kami hin kinabuhi nga puno hin pagtuo, ngan mayda pagpapakumbaba, mayda humility. Grasya mo la ini, Ginoo, nga mahihimo namon magin magpaubos ha amon igkasitawo ngan ha imo, amon Dios. Buligi kami nga makapagpaambit hit paghigugma nga imo ha amon iginhahatag. Makaimpluwensya naman kami hin maupay hit mga tawo ha amon paligid. Madamo man it mga pagsubok, mga ayat ha kinabuhi nga amon inaatubang. Salamat nga binubuligan mo kami nga pilion an sumarig ha imo, magpadayon. Salamat nga inuupdan mo kami ha ngatanan nga amon gin-aagian nga kakurian man o kaupayan man. Salamat, Ginoo. Salamat nga di mo kami binabayaan ngan pinababay-an. Asya man an imo saad ha am, Ginoo. Diri la kami hingalimot pagtawag ha imo. Ikaw an naghahatag ha amon hin kusog. Ikaw an naghuhuwas han amon mga sakit, han amon mga suol, pisikal man o emosyonal o mental. Ikaw, Ginoo, an amon sandiganan. Salamat hit imo paghigugma ngan kaluoy. Ha ngaran han Ginoo Jesucristo, ini an amon pag-ampo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bueno, makadto kita hin awit pinaagi hin sista ni Kuya Dodji, an iya version han He Will Carry You by Scott Wesley Brown. Salamat, Kuya Doji Pumasin of Oras and Dolores. Okay naman, ano, nakakapamati kita hit sugad hini nga mga musika, kay nakaka-refresh gihap, ano? Diri la it aton hunahuna o pag-abat, kundi, oo, an pag-abat, asya. Hunahuna, ha aton pag-abat, ngan sugad dida kan Ate Inda, hello. Ngadto pa it nadulot pa hit espiritu. Di ba? Oo, di ba, Ate Mirna? Ate Nay Mirna, ba, wara man gud adi hi Ate Nay Mirna pakaka-text pa. Hala. Nagpapasige kita han aton break time yana nga Huwebes. Singabot kita, ano, kay pagkaka-Biyernes, di kita nagkakaharampang kay may-ada programa nga aton iginpapadangat pinaagi han Manila nga aton mother station. Amen. Siring ni Ate Inda, "Purihin ka, O Panginoon, ng lahat ng tao, at pinasasalamatan namin ang mga araw na sama-sama kami sa panalangin ni Ate Ruth na tagapanguna ng aming panalangin sa pagdulog sa iyo." Wow, kaupay ta Tagalog, ano, "Sa pagdulog sa iyo, O Diyos naming mahal." Amen. Thank you, Ate Inda Nakalanat. Ay, salamat, ha. Ngan kumusta kamo ha Pasay, mga kaurupdan? Hi Regina Bagaporo Olesco, nasiring, "Good afternoon." Hello, hain ka, Regina? Olesco, may-ada ko classmate nga hi Ma'am Telang Olesco. Yana Rapada, siyempre. Iya mister nga apelyido. Dolores nun. Eva, thank you and amen. Jose Honorio. Kasing ko hin ulan nga Jose Honorio. Oyo, dida ha Songco. Pa-shoutout, ate. Oy, hello. Ha Songco, ha iyo dida, Oyo, ngan siyempre kan imo sweetheart. Hello. Ngan Baying Jennifer, happy break time sa mga listeners at viewers. Hi, Nuncia. Kaupay hit nga music, Dodji Donceras, nanunumdom ak han ak special friend nga kasiring ko nga safe place ko. Aduy, nagluluha na ma ini hi Ma'am Nuncia. Siguro ini nga iya linya nga nahinumdom la hiya han iya special friend nga kasiring niya safe place. Aduy, ngani. An hiunong ada ini han aton break time chika. Kay ama na-bless ma hiya han music ni Kuya Dodji. Balitaw, ano, kun may mga mag-upay nga mga istoryahon pagtaga-friendships, may-ada man daman sad stories. Sugad siya, di nga kan Nuncia. Kasing kuno niya an iya special friend, asya na an iya safe place. Maupay hit, Nuncia, himoa hi Lord nga imo safe place, kay talaga safe iton. Victor Aguilar Montibon, shoutout ta ak mga patod ha Oras, ate, pati ha Bolo. Pamilya Montibon ha Oras, San Eduardo ha Bolo, Oras. Of course. Oo. Ay na hi Cheryl, Cheryl, Cheryl. Get well, Cheryl Montibon. Ngan hi Aling Diday. Hello kuno, Ate Ruth. Hello gad ama, Aling Diday. Hala, istorya dida hit at break time chika. Ngan nabasa ko naman, ano, hi Ate Inda nga, haw, nasiring hiya, "Wow, oh Diyos, kuno ang galing ng He Will Carry You ni Sir Dodji. Ako'y napupuspos." Oo, talaga blessed hiya han aton music, courtesy of Kuya Dodji. At naluluha sa pagdala mo sa amin. Ang pagdara, and He will carry you. Thank you, Lord. Ngan, hin-o in, Kudoy Loste. Pancho. Kuya Pancho Kudoy Loste, ha Llorente Kahat. Shout out han mga taga Summit. Watching from Barangay 9, Poblacion, Llorente. Asya pa daw. Happy break time ha iyo dida, Barangay 9, Halanang, labi na an mga taga Summit. Thank you ha, Kuya Pancho Kodoy Loste. Ano it iyo dida merienda? Hay, siring ni Oyo, dida ha Songco, "Ate, ma-death anniversary na hi Nanay hit Monday. Mahidlaw na maiha na nga wara na kami pakakapanmati ha iyo, unog pupusuan ta." Oyo, ay pagsinubo kay masing hi Nanay Baby ba, ano nga, Butoy, ay pagsinubo, kamaupay na didi ta kamutangan. Di ba? Basta, it at mga kag-anak nga nag-una-una na, pinaura man kita nira, nadiri it hira nga magbinido kita. Mahiunong hit ira pagkawara. Maupay na it ira hit kamutangan. Bueno, ma-break anay kita sa kadali, ha? Standby, mabalik kita. Hello, DYES. Happy 37th anniversary. Mga kapatid, ang hiling ko sa Panginoon, sana ay magpatuloy kayo sa magaganda ninyong mga programa sa DYES na napupulutan namin ng mga aral sa buhay at nakaka-ano kami sa mga lahat ng mga magagandang balita na iyong inahayag sa pamamagitan ng iyong mga programa. Kaya, ang hiling ko para sa anniversary ng DYES, sa 37th anniversary ay magpatuloy kayo at humaba pa sana ang programa nyo, magpatuloy kayo sa magagandang inyong mga programa na inahayag sa lahat ng dako ng mundo. Salamat. Thank you, Lord. God bless you. Happy 37th anniversary of Radyo Pilipinas Borongan. Thank you for the collaboration. Thank you for the partnership. Thank you for the good governance. Thank you to the staff. Thank you to Ate Ruth. Ha iyo ngatanan, damo po nga salamat it iyo kinasingkasing niyo nga pag-ugop hiton syudad hiton Borongan, pinaagi hiton pagpasamwak hiton mga maghinungdanon nga mga polisiya ngan mga programa nga ginpapatuman hiton syudad hiton Borongan. Without this collaboration with Radyo Pilipinas Borongan, I don't think it would be possible. And I'm looking ahead for more collaboration. And at the same time, let us invest on innovation, how we will be able to reach our constituents, especially it yadto nga mga far-flung barangays nga diri pa accessible at this time hin maupay nga kalsada. So again, salamat hiton ngatanan nga nakomponer hiton Radyo Pilipinas Borongan. Hini yana nga iyo 37th anniversary, ngan sana magin mabinungahon, ngan sana magkamay-ada ta pa kusog, pagpadayon it paghatag hin eksakto hirani hit kamatuoran nga mga programa hiton aton gobyerno. Again, congratulations to all of you, ngan mabuhay kamo, and may the Lord God bless you all. Mabuhay and happy anniversary. Thank you, Mayor Diane Agda. Ngan an nauna hi Ate Mirna nga gin-impromptu ta hiya pag-aro hin message. Kasiring niya nga anniversary han kabug-osan han Philippine or Presidential Broadcast Service, an kabug-osan upod an Manila. An iya kasiring. So, wara nakaliwat adto, asya nga nagtatagalog hiya. Okay man an labas, ano. So, isunod ta. Ubusan na la dida i-play, Kuya Yufem, an aton dida mga suki nga nagpadangat han ira mga greetings. Happy anniversary. Oh, hi ano ini, hi Director Macasil han ESPPO. Liw ta, Kuya Yufem, para matikangan. Okay, aton hibabatian hi Provincial Director Ernesto Macasil han Eastern Samar Police Provincial Office. Thank you han aton mga kasugbong ha Philippine National Police. Ngan congratulations han mga personnel han Borongan City Police Station. Ha, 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 kuno binati na damo ak anak boses, nasiring hi Ate Mirna. Three, two, one. Warmest congratulations to DYES Radio on reaching its 37th anniversary. Reaching 37 years of continuous broadcasting is a powerful testament to your commitment to excellence, integrity, and public service. May DYES Radio continue to inform, inspire, and unite the community for generations to come. Happy anniversary. Thank you, sir. Director. Binabati ko yung DYES ng Borongan ng iabot na 37th anniversary, na sana po mas tuloy-tuloy ang inyong serbisyo sa ating mga Molupyo at sa aming mga konsumidor para mas lalong gaganda at mas lalong uunlad po yung ating probinsya at sa huli, ang ating magkakaroon ng magandang awareness, no, kung ano ang nangyayari sa ating mga, sa bayan, no, ano man ang mga balita. So, sa ulit, binabati ko ang DYES Borongan at sa sakup ito na province of Eastern Samar sa pag-celebrate ng kanyang 37th anniversary. Thank Thank you, Sir. Malipayon nga ika-37 nga anibersaryo, DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. On behalf of the entire Schools Division of Eastern Samar, led by our dynamic regional director, our concurrent OIC SDS, Sir Salustiano T. Jimenez, ESDS Raymond Capacity, together with our dedicated teachers, enthusiastic learners, and supportive parents, we send our warmest, most energetic congratulations on your 37th anniversary. Thank you, Sir. 37 incredible years of stellar broadcasting, Wow. untiring service, and impactful storytelling for the Estehanon community. I like that. What an amazing legacy. Thank you, Sir. We are immensely grateful for our strong, unwavering partnership with DYES Radyo Pilipinas Borongan. As one of DepEd Eastern Samar's most treasured stakeholders, you've been a constant beacon in bringing our programs, projects, and activities directly into every home. Mula sa pinakamalapit na paaralan hanggang sa pinakamalayong learning centers na tinatawid ng dagat, ilog at bundok, sama-sama naming isinisigaw, "Happy 37th anniversary!" Thank you. May you continue to inspire, inform, and touch lives across Eastern Samar. More power, padayon, at mabuhay. This is Sir Abner Clamor Aclao, the Division Information Officer of DepEd Eastern Samar. Hey, glory to God. Thank you. Mga magduruto nga parapanano nga mga nanay. Adi na, adi na. Han Canteros. Ay. Happy 37th anniversary, DYES! Hey! Delivery! Maria Jose! May dapat usa, Kuya Yuven. Is that box really mine? Sige la, niya na la. Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ako na? Okay. Thank you, Kuya Yuvem. Aba, hasta kuno an mga farmers sa Canteros. Oo naman. Kay nasaludar kita hit mga nanay nga magduruto mananom. Asya iton. An asosasyon ini han mga parapananom nga aton mga nanay didto ha Canteros. Ngan siyempre, an grupo nira Idam Arlene, nga ada yana nagkekelaw. Hi Idam Elma, Idam Janice, ngan hi, hala, Arlene, Elma, Janice, may pa usa. Uupat in hira. Mga kamadihan tanan didto ha Canteros. Magduruto nga mga nanay. Thank you, ha, han iyo mga greetings. Speaking of greetings, nasiring hi Kuya Danilo Cuña, happy 37th anniversary DYES. Salamat han mga papuso, Kuya Dan Cuña, para han Radyo Pilipinas, Borongan. Idam Arlene, happy break time, everyone. Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Sugad man. Ngan, may-ada pa dinhi nagkaulpot. Uy, binabati ko, nasiring hi Ate Inda didto ha Pasay. Ang ika-37th anniversary ng DYES na madami kaming napupulot na mahahalagang balita. At ito ay nakakapagbigay din ng kasayahan sa mga tagapakinig at manonood. Mabuhay! Radyo Pilipinas, Borongan. Asya nagpagluwas han manonood. Thank you, Ate Inda. Hay, thank God nahiabot ak bisan late, siring ni Ate Mirna. Aba, kuno nga panribang nam ba, tawa ni Idam Arlene didto ha Canteros. Di gad, marisyo ngani. Mamarisyo pa an gidamui kamo. Hala daw, an gidamui hira. Nakita ka dida, Coach Eufem, an mga kaapi han asosasyon han mga magduruto nga mga farmers? Ah, may-ada pa it usa. Sige. Iaano it unina. Chararan. At dahil diyan, magpa-cha-cha anay kita. Siyempre, adi. It's break time! Malipayon nga ika-37 nga anibersaryo han aton kalugaringon DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamarigo, magsinabyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamarigo, magsinabyaay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Hey, hey, nagpapasigi kita ha aton break time yana nga Huwebes, Hulyo 30. May-ada ngay-an kita birthday greetings dinhi. Mapa-birthday cha-cha kita. Happy, happy birthday to classmate Benita Robredillo Malate. God bless. Mate Benits. Nga magpapa-party didto ha Roma, Roma adto. Hapitan. Buwas. Mrs. Bian Balbin, happy, happy birthday. Okay, asya adto an aton mga pauna nga birthday greetings. Pwede kamo pumalanat pa dida mag-comment, ha? Kon may-ada pa kamo dida special birthday greetings, samtang Wow, kaganda naman ng boses ng batang ito. Kasayawon ko, Ate Ruth, hahaha. Hin-o at? An bata nga nagkanta. Hin-o at, Ate Indang MC Nisiring? Wara kinunumdum. Hi, kabayan Marilu Robredillo Bolarda. Maupay nga kulop. Ada ka Cebu, ano? Mayong hapon. Amping kanunay. Happy anniversary. Thank you, Eva Godes Anyosan. Greetings. Okay. Sige, kay an aton chika, mahiunong han friendship nga nakakahatag ha aton hin kalipayan, nga hin suportar, di ba? Labi na an mga kamagsarangkay nga tikang pa han kabataan pa kita, hasta ngada nga nagkatitigurang na, magsarangkay la gihap. Aadi. Adi hin akon nahikay nga mga kasayuran mahiunong han sugad nga klase hin magsarangkay. Anay daw, ngadto kita ha sulat, adi Kagawad Mirna Clarito Palines. Maupay nga kulop, merienda kami, busy. Sige la, basta may merienda. Dida ha Loyola Heights, Sulat. Happy break time kan Nanay Nene. Daghang salamat from Marilu han Cebu. Marilu Robredillo Bolarda. Asya an mga apelyido nga Doloresnon. It nga Tapil, asya it kanan didto ha Cebu. Hala. Ngan, adi na. An enduring or lasting adolescent friendships. An aton mga nabuo, ano, nga pagkamagsarangkay han mga high school kita or bisan han mga elementary. Tas ngada yana, asya la gihap, magsarangkay la gihap kamo nga tunay. Indirekta nga may-ada maupay nga epekto ngada hit aton physical health, magin ha aton mental health. Yana nga mga tigurang na kita, nadadara ngani ini nga kamagsarangkay, giupay ngay-an talaga para hit aton kinabuhi. Sumala han studies ini nga iginpublikar han Society for Research in Child Development. So, gin-adman talaga ini. Iton long-term nga teen bonds o an mga kamagsarangkay nga natikangan han mga teenagers pa la kita in nakakaiban hiton or nakakabulig nga makalikay kita han adult social anxiety and depression. Nagbo-boost ini han long-term nga self-worth. An aton ba positibo ba? Positibo nga pagkita hit aton kalugaringon. Dako it epekto ngay-an hit aton mga kasangkayan nga name-maintain naton tikang han mga teenagers pa la kita ngada hit aton yana katigurang. So, an mga key adult benefits han friendships from our young lives: better mental health, lower long-term rates of depression and anxiety, higher self-worth, nagpapadig-on han aton sense of identity, and personal unique value. Kay ano, siyempre, kilala man gud kita, katiupay han aton mga kasangkayan han hadto pa from high school. Aada ngani it hira nga ada yana, imo la gihap hira mga sugad hit kabugtoan na. In nga nakakahuna-huna kita nga kaupay la, bisan kon pananglitan nagsala kita, nakasala kita ha ira. In ira la gihap akseptado. Oo. Naghahatag hin validation hit aton self-worth. May-ada ngay-an mga tawo nga bisan la diri gid amo, naayon ha aton, it nga suportado kita, akseptado kita, bisan kon ano kita. Maano man kita. Ira kita minahal, hinigugma. So, pagtaga self-worth iton. Ha pagtaga, kuan naman, ini nga aton mga pakabuhi, career or romance. Wow, romance, success. Links to higher job satisfaction and lower romantic insecurity. Ay, ngay-an. Nagkakamay-ada kita hin sense of security. Mahiunong hit mga love life dida. Ay. Oh, physical naman nga benefits sa pagtagalawas, ano, physical. Lower adult blood pressure and healthier body mass index. Talaga? Kukwestiyonon ta ini. Kay amo nga nagkikirigta it magsarangkay nga tunay, baa it pangaon, ano, wara sinising nga diet-diet. Pero nagigisagdon, nag-iiristorya, mahiunong hit mga ig-araplay, banyos, dida. Nasiring hira nga, "Uy, ay pag-inura-ura, sugad hini, sugad hiton." So, nagpapahinumdom it at kasangkayan nga maghirot kita kay lablab kita nira. Asya it karuyag sidngon siguro dida. Ha praktikal, ano, nga paghulog. And, syempre, stronger relationship skills. Nahihibaro kita hin pag-nurture, kon baga ha tanan man pagbayubo hit aton mga tunay nga kasangkayan. Nahibabaro kita kay may ta man experience siya with them, an aton mga hin-unuban nga kasangkayan. So, nagkakamay-ada ngani kita mga bag-o nga sangkay didi na hit at trabaho, nahihiaplikar ta an aton mga nahibaroan dida han kamagsarangkay nga kanan didi pa han mga high school pa la kita or mga teenagers. Aba, kaupay la ano it pag-inistorya. Hala, Julius Siervo Gumatay, maupay nga kulop, watching from Makati. Tara, ita iyo Makati. Ay na la, di na la ak magsasabi, ano, Julius. Basta salamat nga nasiling nga nagbabalik. Judith Apelado, happy anniversary dida ha iyo ngatanan, Te Ruth. Thank you, Judith. Thank you naman han greetings para han aton anibersaryo, Kagawad Mirna Clarito Palines. Okay, asya an mga bag-o didi nga nagkaabot nga mga comments. So, dinhi kita natiklop na, ano, han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan siyempre hi Coach Yufe Embuna Jr., hi akan iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. Paki-standby para han aton mga balita. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro, maupay nga kulop, kabarangay. Hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, saad ha SONA iginpatuman. Pamilya han tulo nga biktima han San Jose National High School shooting ha Tacloban, gintagan hin libre nga pabalay. Madagmit nga nahipatuman an direktiba ni Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ha iya diri pa la maiha nga SONA, Bahin han madagmit nga pagpapaabat han direkta nga ayuda ngan pabalay ha mga Pilipino nga nakada hin krisis ngan trahedya, sugad han tulo nga pamilya didto ha San Jose, ha Tacloban City. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba nga balita, baton han SONA ni PBBM, House Minority Leader Libanan, pinagigios an House Energy Committee ha sobra nga kamahal hin sukot ha kuryente ha Kabisay-an. Ginmandoan na an House Committee on Energy hin pagdumara hin opisyal nga hearing o bista ha tidaraon nga Agosto 6, agod imbestigaran an tigda nga paghitaas han sukot ha kuryente ha Visayas nga durot han line rental charges ha Wholesale Electricity Spot Market kon WESM. Ini in katapos han opisyal nga hangyoon ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan, yana nga Hulyo 28, ngadto ha kan Committee Chairperson ngan Palawan First District Representative Jose Alvarez. Ha iya surat, gin-aghat ni Libanan an komite nga dayon talakayon an House Resolution Number 689 nga iginsumiter nira Representatives Sergio Dagooc ngan Presley De Jesus niyan han Enero 28. Tuyo han resolusyon an pagbuhat hin imbestigasyon in aid of legislation han pagpataw han line rental charges ha ilarom han WESM rules nga nagpapabug-at ha mga nakonsumo han kuryente ha rehiyon. Igindiin ni Libanan nga mas nagin urgent an issue katapos han pahayag ni Pangulo Bongbong Marcos ha iya ikalima nga SONA, diin mahugot nga iya tinipahan an padayon nga pagpataw hin diri makatadungan nga sukot sugad han system loss charge nga iginpapapas-an ha mga konsumidor. Sumala han report, inaprubaran na han pamunuan han House Committee on Energy an nasabi nga petisyon ngan opisyal na nga igintalaan an hearing ha Agosto 6 agod matudlok an mga buruhaton nga magpapadangat hin proteksyon ha interes han katawhan ha butnga han hitaas nga presyo han enerhiya. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, hi Senate President Win Gatchalian in nagpasaka hin proposisyon nga tuldukan na an pagpapasa han system loss charges ha mga konsumidor han kuryente. Ini nga proposisyon o balaudnon in magtatanggal ha system loss charges nga ipinapasa ha mga consumers han elektrisidad. OWWA maglalansar hin bag-o nga academy ngan scholarships. Kasunod han utro paghatag diin ni Pangulo Bongbong Marcos ha importansya han mga overseas Filipino workers ha naglabay nga SONA, nagsaad an Overseas Workers Welfare Administration kon OWWA nga mas pahahaluagon pa an mga serbisyo ngan suportar para ha mga bag-o nga bayani ngan han ira tagsa pamilya. Samtang iginpiho han Department of Migrant Workers, DMW, nga padayon adton ira pagbantay han sitwasyon han mga OFW o mga Pilipino didto ha Japan, kasunod hadton makusog nga linog ha Kumamoto, ha timog nga parte han Japan. Iginklaro han DMW nga wara Pilipino nga nahibang ha nasabi nga makusog nga linog. Ha iba nga balita, posible nga tarhug han Pax Silica nga kasabutan ha aton pannasod nga seguridad pag-iimbestigaran. Nagpasaka hin resolusyon in pira nga magbabalaod ha Kamara para sil-ingon pag-adman an Pax Silica Agreement han Pilipinas ngan han Amerika. Dara han posible hini nga epekto ha pannasod nga seguridad ngan ha aton soberanya komo usa nga nasod. Panuyo han imbestigasyon nga susion an posible nga epekto han kasabutan ha national security, data governance, environmental protection, economic security, ngan foreign participation ha mga kritikal nga industriya. Ug ha sports, pinirdi ni Alex Eala an defending champion nga hi Leylah Fernandez ha Mubadala DC Open. Katapos han dikit nga labanan ngan grabe nga pagbuhat tikang ha 1-5 deficit ha second set, talna nga pinatalsik han aton pambato nga hi Alex Eala an Canadian tennis star ha score nga 6-2, 7-6, 6-1. Ini an tinatawag nga diri na-surrender ngada hit katapusan. Pagsil-ing naman han mga panhitabo ha langyaw, in usa nga Norwegian teenager, lalaki ini, in nakonbiktar dida hin korte ha London tungod hin pagbiyahe tikang ha Norway ngadto ha Britanya para la bumali o tumanon in iya misyon nga manmatay ha ngaran hin usa nga international crime gang nga iginsusumpay ha Iran. Samtang an naglalalahinggab nga wildfires didto ha Europa, in ginsisiring hadton mga siyentipiko nga an iya kusog in sugad-sugad an lupgop hin atomic bomb, mga atomic bombs. An Europa in daw naentra hin bag-o nga panahon hin mega fires. Ug katapusan nga balita, didto naman ha China, an ira humanoid robots, mga robots nga sugad-sugad na hin tawo an hitsura ngan gios, in na-invade naman han global market ha iba-iba nga parte han kalibutan, labi na an mga riko nga mga nasod. Kundi, an binubuhat naman han Amerika, iginba-ban, gindidid-an o igindidiri ini nga produkto han China. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas.